Nah, ini bentuknya ya guys. Kita punya sifat kita membayung menjadi segitiga besar, menjadi sedikit besar, dibuka, kita remi, lalu sudah diremi, ditempel, kalau sudah ditempel, nanti kita lipat gini ya. Gini ya bentuknya. Tadi pas kan jadi burung besar. Ini ya guys. Ini burungnya. Ini burung empet. Anak burung empet. Iki apa? Burung tutut, anak burung tutut. Sekarang kita buat satu lagi. Kita bentukkan kotak